This one wey oga never call me today. Ola! Hey, you still dey do this business? Babe, what's up now? I dey o. Babe, you dey add every day o. See your hair, shots just dey shoot out. Yes na, I dey cash out. Hi, babe. Babe, why now? If I try stop now, you see me like this, I don stop, I don change line like this. Just say make I dey, make I be good person. Me, I never wan stop o. I dey enjoy am. I wan dey collect my grace and glory. You know, like I said, eh? See you now. I dey cash out every day. See my phone now. Babe, repent, leave this thing, give your life to Christ. You no fine pass me now. If I package, you know as e dey be now. Give your life to Christ. God wan use you. Eh. As I dey so, you no like am. Eh? You no dey see say I dey cash out. You no dey see my phone. See me now. Girl wey dey hot. Alert dey sub me every day, every day. My account dey hot, babe. E no go carry you go anywhere. You go chop Alhaji money finish today, but you see God own, you no go chop am finish. Yes, now try. Na now I dey even look you. Which kind thing be this wey you wear now? Forget that thing. As and I no tell you, I tell you say I don give my life to Christ. I be born again now. Jesus! Hey. Jesus! Wetin be this one? Bros, you no chop come out, so you wan come wound me? Jesus! You wan come wound me? Wetin be that one na? Nna, babe, I don dey go. I don dey go. Eh? Bros, are you okay? Are you okay? I'm fine. Sorry o. I hope say you no wound. Sorry, make I give you water, make you use wash your hand. E be like say e dey comot. Sorry, yeah? Sorry. Thank you. Bro, sorry, yeah? Thank you, sir. Abeg, if you reach house, make sure say you take pain relief, yeah? Okay. Sorry. Ah, na who come even carry this stone come keep there? Ah, this thing for wound this fine brother now. Sorry, yeah? Sorry, sir. Ah, oya now. Bye bye, sir. Bye bye. So you're going my way? Yes. Abeg, if you reach house, take pain relief. Yes, see your leg. Clean am, sir. Sorry. Understand this. Never judge a book by its cover. Open it up and read it. And then just maybe you will understand.